publication for scholarly application of journals, and ako ni siyang gi-present back in 2016 sa College of Engineering. So I'm hoping na through this presentation, may makuha nga insights para di kayo makulbaan, but at the same time, mainggan nyo maghimo sa inyong own research. Ay, nag-feedback gamay. Okay, so, mag-start ta sa outline. And the outline is, we ask our question, what is journal publication? Why do we publish? When do we publish? Where do we publish? And how do we publish? And a little bit of nugget of wisdom. Ako lang ni siya i-run through kay publication naman siya, but at least ma-realize ninyo nga nung naghimo ta og journal and unsay requirements sa College of Engineering in terms of final year project studies sa mga graduating seniors. Because at the end of next year, you have to submit your paper that will then be published for a journal. Okay, so what is a scholarly journal? Journal is like saying kanang atong diary and something like that. But this is more scholarly because academic ang iyahang coverage area. So academic journal are usually peer-reviewed or referred journals. So when we read a paper nga journal, we are assured nga ang nag-review ani is have a degree of expertise in terms of journal application. That is the reason why gitawag siya peer review. So naay grupo of experts nga nag-review ani or naay panelists, review panelists nga nag-review sa imong journal or periodical. And that's the reason why ang mga scholarly journal are academic discipline application for publication. So academic journal also serves as a forum for introduction and presentation of the scrutinized research and criticized research of an existing research. So normally, ang mga journal every year or every other year na ay mga fora or forums nga nahitabo sa gahimuon sa mga conferences sa international and local para may bawaan kung na ay mga nahimo nga mga research or inventions or discoveries or researches nga worth kaayo tan-awon and i-review kung makatabang, ma-advance ang engineering field, profession, or ang design application sa engineering field, or ang application sa community in terms of social development. So that's the reason why magkita-kita sila sa ka-forum and i-present nila ang ilang mga academic researches, and then from that, makam out dayon ang mga gwapo nga researches that will become a journal. So sa akong experience, when we have paper nga gikan sa research sa estudyante, amo na siyang i-present dito sa body of people who are attending the conference, and then napoy mga group of expert that's outside our school who will criticize and look at our paper. And if makita nila nga haom kay siya sa research karong panahona sa theme sa usa ka conference, and then ang imong method of analysis, ang imong objective, ang thoroughness of the paper is really well done, and then pwede mo isaka sa level nga journal. And kung isaka mo sa level of journal, that means i-review na pud mo sa pinaka-critic nga grupo of experts, and pag makapasar mo ang level, i-publish din inyong paper as a journal. So published journal can be done locally or internationally. And so therefore, every time na atay output sa College of Engineering, basta tanaw na mo faculty and the college nga worth siya i-submit for a journal, syempre amo siyang i-submit so that madungog ang katong estudyante o group of students na nag-work ani, and madungog pud ang school nga naghimo sa research. So these are some of the journal example. Not only for the College of Engineering, no, pwede po siya sa agriculture, pwede sa arts and sciences, and so forth. So why do we publish? We publish because when we publish, we do have impact factor, and from that impact, we get a lot of funding. So kung naagalit tayo maayo nga tumong sa research, daghan mo sulod sa ato maghatag og funding nga kwarta para ta mapadayon sa atong trabaho.
Ang akong research when I was in the University of the Philippines was on tricycle studies and emission on tricycle. So bisan humble kay akong research at that time, ipanutan na ko sa akong mga professor, why do you want to look at tricycle? Akong gi-answer sa ila kay because walay nag-study sa tricycle, not even motorella in the Philippines. And nakita na ko nga kailangan siya estudyuhan para ma-improve ang mechanism of how we adapt tricycle or motorella in the Philippine scenario. The other side of that, giingon ako, is because daghan kayo emission nga dili makaayo sa driver o sa musakay sa tricycle because ang mga tricycle nato sa unang panahon gagamit og motorcycle nga mga karaan kay tanan and therefore makadaot na sa tao ang iyang gi-emit nga emission. And third, because ningon ko, gusto na ako makita pod kung efficient ba siya sa pag-run sa engine kani mga karaan nga motorcycle or tricycle and motorella. Kung karaan siya nga engine, di ba dili naman siya efficient magpadagan sa dalan because gakaon siya dako kayo nga gasolina and yet hinay ang iyahang dagan or dili maayo ang iyang dagan. So those three things nga initial nako nga tumong napaminawan sa mga professor nako sa UP and even if medyo dili kayo siya high-end, humble kay siya nga research, ningon sila nga, yeah, worth na siya kay all over the Philippines, there are about 500,000 motorcycles, which are tricycles and motorella. So siya, sige, sa Manila alone, they have like 250, Tagigaraw, they have 300,000. So anak ko nga, kailangan siya tanawon. And you know what? From that research, fortunately, gitawag ko sa Asian Development Bank, ADB, to help out the technical aspect of emissions of tricycles in the entire Asia. With other Asian countries, naka-amigo ko o mga researchers po nga gusto mo study on tricycles nila, mga Bajaj, Bekak, Tuk-Tuk, and so forth. And through ADB as well, napaminawan ko sa DOST, Department of Science and Technology, when I asked for support, additional support, kay mahal kay akong research, kay wala palagi naghimo ani nga research. So, nadugangan akong funding. In fact, ang UP nag-initiate of proposal, nakadawat mig 5 million. Pero ang akong research is about only 200,000 and ako is support from Japan. But because of that, na-expand ang research, gi-appeal ang oil nagigamit sa mga motorcycle, ang sidecar gi-design sa mechanical lab sa Mechanical Engineering Laboratory sa UP, ang emission and oil gistudyuhan sa Chemical Engineering Department sa UP. And all of that started with my research. In fact, ergonomic industrial engineering sa UP, nag-study po sila sa design sa sidecar or back car sa motorella or sidecar sa tricycle. So from that very humble study, a lot of things happen. But I'm very proud of two things only out of that. Not na dili sa money, no? Because in the Clean Air Act na ay gidugang na condition sa Clean Air Act na nag-ingon dito, nga kung ang imong tricycle is older than 5 years old, you need to have a testing, and kung ang test mo gawas nga ang hydrocarbon is inani nga level and carbon monoxide is ani nga level, pasar ka, tagaan kag lisensya for motorcycle or tricycle or motorella nga license. Pero kung dili ka mo pasar, then you change your motorcycle because it's not appropriate for public usage. And you know where that came from? That came from my initiative nga gihatag nako ang duha ka values sa carbon monoxide and hydrocarbon emission. And the other one of that is nakadaog ko sa usa ka category sa background noise. Okay. Sorry kaayo na nag-background noise. Palihog ko mute. And the other one of that because nakadaog ko sa DOS, no, not DOSA, CHED, Commission on Higher Education, for the category of research in the engineering field sa region, I think region 12, 10, 5 ka regions. And then, bali winner siya sa category ang area.
And kato siya nga research gihapon, ang humble nga tricycle nga akong gisugyuhan. And because of that research nga innovative in sense but humble innovative, na paminawan ko sa Japan to do a doctoral study on this kind of application. So I'm sharing that because of the fact about funding. Si Engineer Dexter Lu is doing a lot of funding by virtue of disaster and earthquake application in civil engineering department. Okay. The other one is because when we have a research, then at a university leverage in terms of our student and our faculty who are doing the research. In the College of Engineering, for example, sa Civil Engineering Department, halos kami tanan ga research. Except lang siguro si Ma'am Julie kay dugay-dugay man siya naghimo sa iyang masteral degree. So, but then malipay mi naka-output na siya duha ka published journal, I think last year because graduate naman siya sa masteral. And then Dr. Apur, myself, Dexter, si Sir Agus, si Sir JC, and si Sir Dex, kami halos mi ka na nag-research mi. Kung kwentahon ang number of researches done by faculty, dako kay advantage ang civil because daghan tag funded research at the same time journal research compared sa other departments sa college and sa university sa engineering field. Okay. The other one is because when we publish, we sell more information, and in this case kay wala pa man tang publication office, ang College of Engineering through the ERC Engineering Resource Center ga-publish tag kinaadman research nga mga publication, and ang nag-initiate ana si Engineer Dexter Lu. So every time na mo FYPS next year, ang inyong mga output mabutang sa usa ka kinaadman research nga publication sa atong universities. Okay, sa imong self, unsa imong makuha when you have research? Well, first is you become a more competent person in terms of your engineering field. You get funding, and then it is something to be proud of. One of my student, iyang mama before is my teacher. So ang iyang anak kay nakapublish sa international, nalipay kay iyang mama. Salamat siya sa ako. And I'm proud to say that if my students are able to compete with the international arena in terms of showcasing your work as a researcher, that is something to be proud of, not just for me, but for you as well. And foremost because naamoy na learn sa atong gibuhat sa atong college. Not just for the construction, no? Construction will always be there, but to be proven that you have contributed to the international arena of researches ng mga engineers because you are very knowledgeable in your field and you are somehow a very good researcher. To that degree, that is something to be proud of. Worth na siya sa imong sa itindog nimo when you graduate. And maybe not because you want to be a famous scientist, no? But because when you Google your name, mugawas imong ngalan o ang journal nga imong gihimo. You try Googling my name, Annabel Abuso. You will see how many journals I made and how many contributions I made to the field of engineering. So you do the same if you want that kind of application. Now, for some people, it's money. And kung mga-apply kag job, it's nice to see nga naa kay nabutang nga journal. Very, very distinct na siya. Number one, tanan BSCE, Bachelor of Science of Civil Engineering nga graduate, na siya thesis. But to see your name nga nakabutang nga naa kay produce nga journal is very much an edge to your application pag mo apply kag trabaho. Okay. Publication is an integral part to any academic endeavor, but for yourself, it will also be something to be reckoned on when you have contributed in terms of the concept or theories behind the engineering field, or you have contributed to the approach or methodology,
or when you have a very novel and very innovative application. Kaning novel and very innovative, kaning material testing, mo unta ni kay makaproduce mo something, a product nga makita gid sa tao o magamit sa tao, no? But somehow limited man atong mahimo karon tungod sa COVID, so we just do the concept, theories, approach, and method. Now, we ask ourselves, who will be interested, who will benefit, how significant is the research endeavor, and how sure are you of your output and findings? Mo na nang ibutang sa atong alimpatakan nga we have to be ready to work hard because there's hard work ahead when we ask these questions ourselves. So, naingon lagi ko, mag-study ka. When you are done with your work, you become an author. And the authorship, by the way, starts with the chronological order of your last name. So, kung nag-group mo karon, note nga ang first author is the one which has the first letter of the alphabet. And kung upat mo, ang last letter, mo tong siyang ikaupat nga author. So, somehow that's how we do our placement right now. I'm sorry kay ma-distort ni siya nga file. So, I'll just run through this. Okay. When do we publish? When we publish, when we're able to do or are done with our research, we have completely answered the objective. We have concluded the outcome of the research. We have passed the defense, whether it's public, department, or private defense. And when your thesis mentor and advisor advise you to publish, ako, nalipay ko kay sa inyong output, din ko nga i-publish na to na. So, bihira lang na ha, dili tanan, sorry kayo. But when I am very confident of your work, ngayon di ko i-publish na siya. So, like now, next year, hopefully na ako ipadala nga duha sa Japan, Hiroshima, na a journal entry. Hopefully, ma-lift ang COVID, so we can visit. But there are 2 papers now nga giaya na ako nga maayo pagkahimo last year. Okay, then the other one is when you yourself can do your publication, maybe interesado mo on your own, you are confident and your work to be worthy of publication. So the rest of this item is really related to submissions of publication. But this is how publication look like, my invitation to publication, no? Journal, na siya ipangalan, Journal of blah, blah, blah. So, sa PICE, dili na siya journal ng PICE. It's just technical report. Because sometimes, ang PICE, dili sila ga-review. Igo lang sila mo dawat og mga technical reviewed na. For example, kung nag-thesis ko sa UP and then nipasar na ko sa peer review sa panel of experts sa UP, pwede ko mag-present sa PICE. So, but that doesn't mean nga ang PICE, siya ang nag-create sa publication. It means ang UP ang nag-review sa imong publication. Igo lang ka nag-present sa PICE. So, that's different thing. But if you go through this type of application, kaning manginani nga journal, meaning nagtindog ka sa entire body of researchers and engineering technical persons who are very into your research as well, and then na-defend mo imong presentation through their application as audience. So that means it's more very competitive application. So this is what we call then as a journal. Okay. So ma'am, tanan ba paper journal? No, not all papers are journal. Some of the papers are just technical papers, no? So dili tanan mahimong journal. So that's the reason why you choose the paper that you are reading so that you will know fully kung kani siya is journal or not journal. Okay. So wala na ni siya, kanilang siya ang sulod, no? Okay. Okay, so ako lang ni i-run through kayo. Mga pambasa-basa lang ninyo. Okay, so let me just show one journal nga akong na-publish before. So, this is an example of a journal. Sa ibabaw, makita ninyo na din na nakabutang Eastern Asia Society of Transportation Study. This is a journal. Na siya volume number and a year. So, please do not read journals nga older than 7 years ago or 5 years ago because in 5 years time, daghan na na-develop, na-improve, daghan na-compete og research. So possibly, last year na-improve na to siya. So kung nagbasa ka og
2013 pa na wala na to, panos na kay ito nga journal. So please read journal which are at least 5 years ago. Now if ang imong area nga gipili is very unique, when you say unique, dili kini siya mabasa everywhere kay sa isa ka category, maybe sa isa ka tuig isa ray nag-research, or in 2 years time duha ra nag-research. So gamay ra kayo nganong man na siya, ma'am, because kana nga field is very how to say kanang unique and special. So that is the only time nga pwede ka mo beyond og 10 years. Nakuha to ninyo? Nakuha to ninyo? Everyone? Yes, yes po, ma'am. So, for example, kani siya nga category na ako is driving modes or fuel economy. Kaning term nga eco drive, kani eco drive, I research more than 10 to 15 years because wala kay nag-eco drive sa entire world, gamay ra kaayo. So, but then gi-allow ko nga mag-explore ana because kulang lagi kay ang research ana nga field. But for example, ang atong topic is earthquake. Earthquake happens every year, not only in the Philippines but all around the world. So daghan kay research on earthquakes. So ayaw kay pagkuwag journal nga more than 5 years kay last year na nag-research sa earthquake. So sayang kaayo imong effort nga mga panos imong gibasa. So pwede ba libro, ma'am? It's also okay pag libro. Libro is theory based. But libro nga older than 15 years old ay wala na, nanay mga libro karon nga bag-o, di ba? Okay. So this one, after sa journal heading, nana din ang title, then ang author, then ang imo dayong address sa author. Nakita ninyo na siya subscript o superscript, no? First author, second author, then email address. And then kay abstract. Abstract is a short summary of the entire paper. Normally, 200 words ni siya or 500 words. And then siya keywords sa ubos. So that means kung mag-google kog driving, mag-google kog eco drive, magawas din ako ngalan kay mo man ang keywords sa akong research. Okay. Okay. Now, kung maghimo ta og review of related lit, di ba? Nag-mention ko ganina nga magbasa mong journal. So when you do citation would mean nagkuha ka, dili copy-paste ha, kung copy-paste, plagiarism na siya. So imong i-change ang sentence para medyo siya unique na nga imuha. And that is the way a researcher will adapt the structure of the discussion based on an original author. For example, nag-ingon ko din hinga, eco drive is defined as a way of blah blah blah. Pero dili man akong definition. Ang definition gidawat nako or gikuha nako from the author nga si Van Verket in 2000. So akong gi-acknowledge nga dili na ako ang definition, gi-adapt lang nako. So ako siyang gibutang as a citation. So ma'am, kung isa ra ka author, isa ra ka book apelyido, kama, iyang year, kanus ani mo siya nabasa nga journal. That's the appropriate one. Now, for example, ato ta sa silong. For example, naatay acronym. Ang driving modes ng acronym kay acceleration, deceleration, cruise, and idling. So because kailangan siya i-acronym, imo siya i-define. Butang sa unsa ang full name niya. Aya nimo siya i-acronym nga ACDI. Para dili makuratan ang mobasa nga unsa ni si ACDI. So imo sa siyang i-define. Ayan nimo siya i-acronym. After ana, kung gamiton pa nimo siya nga terminologies, pwede na nimo siya ADCI because nasulat naman nimo sa taas. So as you go through the chapter, pwede na nimo siya gamiton ang acronym na ADCI. Okay? Okay. Next, kung daghan kay sila nga author, pwede nimo gamiton ang et al, meaning others. So, ang first author kay si Sa, so therefore, ang iyang pag-citation is Sa, et al, period. And then, kanus ang nga year ang iyang journal na sulat. So, 2003. So, inani pagsulat kung daghan nga author. Now, pag daghan pagig kaayo nga the same concept, for example, while studies, no? Plural man ang word, while
studies on driving pattern. So ang subject is driving pattern but gi-combine nimo tanang studies. Studies man siya plural. So imo dayong gi-note niya by Erickson 2001, Merlo et al 2004, Shawarby 2005, Erickson again 2006, Pandian et al 2009. And then, isummarize ang ilang mga conclusion tanan. Ingon siya, revealed that road network and traffic condition influence drivers' driving operation. So that's how you compact in one sentence lots of authors that are discussing the same topic. Okay? Okay. So that is citation application. Now, balik ta sa acronym o single authorship na si Berry 2010. RPM is increase revolution per minute. And then, sa baba, okay. Sa baba, nala ko i-guide sa inyo, kana bitang na ay units, 2,000 RPM to 3,000 RPM. Kung tanaw ninyo kaning dash is maka-confuse kaayo, pwede ninyo siya butang 2,000 RPM, dayon letter or word nga TO to 3,000 RPM. That means distinct kay siya, dili siya dash lang, but actually a word nga to. So that will define a range na dayon. Kasi kung sa i-dash nimo, mura bitaw siya sa atong unit nga Newton dash meter. Kinumdo mo, Joule is equivalent to Newton dash meter. Usay maka-confuse ba ya ang dash sa Newton meter nga value, which is equivalent to Joule. So to be very critical on that, you need to place a word nga to, TO, kung range ang imong value. Okay, so I'll end there, I think. No, napadi ay. So when you do analysis later on, or for example, namoy nakuha nga data, and then you want to showcase that data sa inyong research, please note that, number one, pag mag-imo kag table, nani nga table no, nga summary na, sa ibabaw, naadi ang title sa table o iyang number. So, chronological ang pagsulat. So, table 1, 2, 3, the entire chapter. Chronological, numbered na siya. So, then you place the title and then always above siya sa table ang title. Always na ha, di ka pwede masayip ana. Table, gali nga title, na siya sa ibabaw sa table. Now, kung chart, gali siya, diagram or chart or map, sa ubos ang ihang title and you call that figure. Nasabtan to? Yes, Yes, ma'am. yes, ma'am. Yes, ma'am. Timan anak ninyo ha, dili pwede mabaylo na silang duwa. Now, kung section heading, na mga paper write-up nga ang ilang section kay, ang ilang mga subsection and title kay naka-indent, dili ko ganahan ana. Kay magsiging move ang indention. So what we do sa research example sa College of Engineering and even sa Civil Engineering Department, we do block style. Kung block man good kay wala indention, kabantay mo sa kilid, wala gid siya indention. In fact, ang imo galing heading kay naka-mark gyapon sa side. So 4 is the title, chapter 4, analysis and results. Subsection 4.1, ang 4.1 is about driving, training data, driving characteristics. And napagid siya subsection 4.1.1. So that means napakay pares ani nga 4.1.2 kay nag-subsection man ka. So that's how you do sectioning, no? Dili siya letter, it's numbered. So chapter 1, 1.1, 1.1.1, dayon chapter 2, 2.1, 2.1.1, sinana siya mag-subsection. Ma'am, ang table number, ma'am, depende sa chapter. No, ang table number mag-depend kung pila ka table the entire book. So from beginning sa chapter 1, kung nakay table mo to number 1, sunod-sunuro na siya, dili na siya mag-depend sa chapter ang table number. The same po sa figure. Ang figure dili mag-depend sa chapter. Mag-depend siya sa pila ka book figure ang entire book o pila ka buok table ang entire book. Okay. Now, where does the indention comes in? Sometimes the indention comes in sa next nga paragraph. Kani first paragraph man siya after gid sa imuhang subsection, no? Okay, so you can do the second indention. But normally sa thesis book, we do not really do indention. We just do use block style. Kanilang siya, gi-indent na ko kay ang katong journal na kong gisudlan, nag-specify gid siya nga, kung dili siya
main paragraph, so first paragraph, ang second paragraph daw i-indent og mga 5 mm from the side sa block style. So that's okay. Depende lang dayon sa imong isudlan nga publication. But in the thesis na to nga book, we do use block style lang tanan, no indentation at all. Even the table, dili siya indentation, no? But on center lang siya para ma-plaster siya sa tunga sa entire paper. Okay. Okay. So, acknowledgement. Kung naamoy pasalamatan, pwede mo ingon lang mo ani. Very simple nga acknowledgement. This study would like to acknowledge the office of blah, blah, blah for their generous support in this academic research. To them, we would like to express our deep gratitude. Ano na ka-simple? Now, dili na ka magpasalamat sa imong advisor. Di po ka mapasalamat sa imong mga teacher o imong mga friends. Kay dini nga part, basta part siya sa journal, it would mean nagtabang sila sa imo financially or nagtabang sa imo kay naghatag sila data sa imuha. Kung dili imuha ang data, it's but appropriate nga kung gigamit nimo siya ang imong data sa imong research, pasalamatan nimo siya sa imong papel nga gisulatan. So that's the acknowledgement here. Okay? Wala ba ka ginagbayad, sila ba'y nag-collect sa data, tapos igo ra ka ni dawat, so mapasalamat yun ka. Now, kung sila po naghatag og kwarta para ka makapadayon sa imong research, pasalamatan po nimo sila. Because without them, dili mapadayon imong research. But kung magpasalamat ka sa imong parents, sa imong mga friends, nga nitabang, that is not in the acknowledgement, that is in the book mismo, dili sa inani nga journal paper entry. Okay? Now, let's go to references. Sa references, the authors, kung duha lang sila, inani pag-plaster o, Abuso, first name, initial lang, dili full name, no? First name, initial, N. Pwede ampersand, pwede siya word nga N. Muromachi, dayon ang year, no? And then ang title, and then comma, palihog kung italize kung journal siya. Okay, journal name, italic, and then volume number sa journal, page, kung asa siya page na butang sa journal. That's good. Now, for example, nakakuha ka o journal pero gikuha nimo sa usa ka link, hyperlinks. That's okay kay PDF man siya nga form, but you place the title or kinsa ba ang author, then title again, and then ibutang nimo ang available online, what time, what year. So, January 15, 2013. So, kung kanusaan mo siya naabrihan, muna siya imong isulat din ni available online, January, blah, blah, blah. Okay. So, that is kung PDF format nga nakuha lang ninyo online. Dili siya full journal inyo nakuha online. Now, third is kung white paper, ADB, Asian Development Bank, mga report niya sila sa Asian Development Bank. So again, ang kinsa ang author is ADB, o sa nga year, then title, and then again, the hyperlink. But butang again, dili man ni siya full report, kay draft report ra daw. So draft report, November 2008. Okay, so then ibutang din nimo ang PDF niya nga format. Okay, kung book siya, na specific pud sa book, no? Kaya lang din wala ko'y book. Sige lang, next discussion, magpakita kong book. Okay. Muna palabay na ba ko danhi? Yes, nakalabay na ko. Okay, dana lang siguro. Basahaw lang to ninyo. Nay questions? Anyone? Nay question? Oh, nay nag-chat. Usa man ni. Kung usay kung utang, ma'am, what do you mean utang? Pete? Usay pasabot ani Pete? For acknowledgement. dili siya pwede utang kay gitabang magid sa imo ha. What do you mean utang, Pete? Like they owe you something, so they have to do it for you. Okay. So when you say you owe them something, yeah, pwede nimo siya acknowledge. Like for example, because dili ko makabayad sa gisupport sa DOST sa ako nga 5 million or 200,000 nga budget. So
it's like saying utang loob na ko sa ilaha, so acknowledge na ko sila. I would like to thank the UST Pictured for funding this research. Without them, I would not have been able to, pwede na nimo siya acknowledge. Thank you kay Pete sa comment. Napay lain question? Yes, kinsa ni kang Ronel, ganun, na ako'y groupmate third year, Japan next year. So it's fourth year naman grouping as daw nila. Wako kasabot ani, Nel, o sa klaruha daw ko be. So, fourth year naman ang grouping as daw siya, apil ba ba Japan sila? No, sorry. Kung third year pa siya next year, wala siya nag-enroll karon sa iyahang A17, dili na siya maka-appeal sa grouping. Dito na siya sa iyang next year. Bihalag third year pa siya kay lahi na iyang ka-batch. Ay, Kay ma'am, step excuse me, ma'am, kanang enrolled siya sa A17, ma'am, pero kanang third year pagyapon yung standing next sem. wala problema. Okay ra na siya. So, iyang standing lang. Ipa-change naman to niya yung ID standing sa registrar. Kaya bali dito na siya ma-regular fourth year or third year? Kay third year pa man daw siya next year, ma'am. Third year siya next year. Nag-off sem ang gyud siya atong first sem, ma'am, and then ang iyang gi-enroll karon na sem kay karon na sem na mga subjects. Katong mga first sem na subjects kay wala pa niya na-get. Okay, pero makuha niya ang research next year. Assuming mo pasar siya ani, di ba? Kaya ang requisite next year sa FY kay kaniman, di ba? Yes, ma'am. So okay ra. Basta gi-allow siya sa department, okay ra siya. Ipanangid lang balik ka, Ma'am Julie, ang iyang case. Ang atong department chairman, ipanangid siya utro kay basin questionon bitaw siya later nganong nakakuha na siya sa research and wala pa siya ni graduate. I-justify lang niya nga naka-off. Ana lang, basta makabalo lang ang chairman kay kung nakasulod siya ani karon, that means gi-allow sa chairman nato, dili man basta-basta kasulod. So kung napasulod siya ani, that means it's okay. It would only mean nga i-maintain niya iyang grouping sa inyo, so kailangan di siya mag-enroll next year sa research kay kung dili na makripol tong grupo nga upat kay makuha ang isa, matulo na lang noon. So make sure ninyo nga ma-maintain niya nga appeal siya sa research next year. Okay? Okay? Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Sige. Napay laing question? Wala na? Sige. We'll continue with another presentation so that you will be able to see more application. So this one is more technical, no? I hope masabtan bisag katulgo na magyaman. Medyo siya hassle kayo i-refer. Pero gabiin naman sad. So cool man atong head basta gabiin, no? So bear with me. And if tan mo question, ignalan ko. Sige. So this is research publication seminar man ni sa mga faculty. Ako hatag sa inyo kay appropriate na kung mahimo sa faculty, why not ako student, mga bright ako mga estudyante. So this is my presentation back in, I think 2017 man siguro ni, research publication seminar for faculty because some of our faculty were not able to do research before. So I am one of the few faculty, Dr. Cascon, myself, Dr. Cabaraban, ang mga first three na nakapublish. So that's the reason why they ask kung saon eh. So I showcase this for the faculty. So for faculty, proper data presentation siya. So I'd like to show this as related to proper data documentation. So the first one is related to objective, in-text citation and referencing, parameters or variables and formula, data and data presentation, and data presentation in journal publication. So let's do the katong question ganina ni Neil, I think. Si Neil matang question ko, in-text citation, APA style task. So rule 1, placement. So usually if quoting something, the parentheses should be done with the chicken came before the egg. But you know, this is an old setup. We do not, if it is a statement nga gikuha nato as a phrase, that chicken came before the egg, we will have to write the quotation. And then the citation, gikan kang Smith, the year. But if it is not
a quotation of a phrase, meaning to say, dili siya per se nga gistorya verbatim. So you can have it without the quotation mark. Say for example, ang result daw kuno sa usa ka accident is either, kung may aksidente sa dalan, ang resulta daw ana is either death, mortality, or morbidity. Something ana. So ang usa is mamatay siya diretso, ang usa ma-cripple siya. Muna pasabot adto. So kung imo na siyang i-rephrase, kay medyo lain kay siya paminaw, no? So pwede nimo i-rephrase nga accident sometimes result to a hazard in relation to some death and some disability. So imo siyang gi-rephrase, no? Pero ang context ana gikan kan Smith nga ningon siya nga ang outcome kuno sa accident is morbidity and mortality. So imo lang siyang gi-rephrase kay para dili kay siya, how to say, very morbid pagkasulat. So, kwaon nato ang quotation mark because gi-rephrase naman nato si Smith. But the thought is gikan kan Smith. So, that's okay. Okay. So, why is it done that way, ma'am? Nganong dili man i-copy-paste? Do not copy-paste because the moment mag-copy-paste ka, it's already plagiarism. Masapnan gali mo nga nag-plagiarize, automatic di mo pag-graduaton. Timan ina ha. Kung maksapnan gali mo nga na-plagiarize, automatic, bigyan mo pag-graduaton. Kaya it's like saying, nangopya mo sa idea sa uban or nangawat mo sa sentence or phrase sa uban, which is wrong. A good researcher will be able to synthesize the idea of somebody's work and yet acknowledge the authorship that this is not your own but from somebody else. Okay? So, kung siya ang naghimo ana nga study, kung sa iya na nga authorship, even if ato siyang gi-rephrase, ato gyapon i-acknowledge nga dili na atong trabaho, iyahan ang trabaho, and gi-adapt ra nato siya. It's but proper decorum to acknowledge the research of another person which significantly affects our research or influence our research. But it doesn't mean nga gi-own nimo ang iyang research just because nakakuha kag idea sa iya. That's wrong. When I was in UP, one student, masteral student, was already banned from the school, and it's just because previous sa iya, I think 5 years before sa iya, na student nga nag-apply sa ani nga topic, nag-propose ani nga topic, and naka-include ang mga faculty during the defense sa proposal. Unfortunately, katong nga student, wala ka padayon og eskwela because nagipit sa kwarta and wala siya nakapadayon sa iyahang eskwela sa masteral. And here comes another student nga nakakuha sa idea, maybe nastoryahan nila, and without siguro intention, but di ta kabalon ako, with intention or without, ikuha niya ang idea, and then, in fact, ang title, I think, kung correct ko, or a phrase, but siguro, unfortunately, ang isa sa panel nga nag-include sa iyang research sa proposal defense, o dili sa proposal, sa final defense na din niya, nakaiwan siya nga, I'm sorry, how did this research came about when the fact is, I know, years ago, na student, inani gyapon nga topic, inani nga title. So, nagtingala tanan faculty. Hala, nanong na-approve ba ni sa proposal defense pa lang? And it found out nga, nag-plagiarize giday siya. So, wala to siya na nanghid in sense, no? So, na-plagiarize siya. So, gi-kuan gid siya, sa natawag, gi-expelled siya sa school, or gi-expelled ba na, or something. Sabay term, oy, kanang, wala siya gipa-allow nga mag-masteral na. Suspend? Ban? Oo, wala na siya gipa-allow mag-masteral kay nangawat man siya idea. Dili mga maayong mangawat og idea sa academic, no, nga field. So, balik ta. Kung ang usa ka kanta verbatim imong gikopya ang kanta, isa ka phrase sa kanta, butangan nimo siya quotation kay verbatim imo siyang gikopya. And that's the reason nga mao ni siya nga phrase. But kung gi-change nimo ang context adtong pagka-phrase niya, but the same gyapon ang thought, so, pwede tangtangon ang quotation and yet you still acknowledge dili na imuhak. It's from a song. So, give the appropriate authorship of the one who owned that phrase or something. Okay.
Second is a sentence versus a phrase. So, sentence versus a phrase. For example, pwede nimo ignon nga katong first nga concept no, gi-rephrase nimo. Kay gusto nimo nga I acknowledge ang author, then ibutang na nimo sa N ang iyang year. So, ingon si Smith, Smith theorizes that the chicken came before the egg. This is a good sentence. This is a very good sentence from the original quotation. And this is how you remove the quotation. You change the structure of the sentence without jeopardizing the thought of the sentence. Okay? So, no, nauna na nun ang authorship nga si Smith. So, that's a very good phrasing, no, kay gi-acknowledge nimo siya nga siya nag-ingon nga inani daw, and gibutang nimo ang year sa journal nga imong siya nabasa. So that's another way to do the APA style of referencing. Okay, multiple author, kung sila, pwede gamiton ang ampersand, no? Sign ampersand, and pwede pod nga and nga A and D kung duha ra sila. So, but for review related bit sa chapter 2, inani ang pagbuthang sa duha ka authors, no? The chicken came before the egg. So, si Smith and Johnson, 2001. Now, pwede po di mo siyang i-rephrase. Smith and Johnson also discovered that the chicken crossed the road. So, that's the same concept, no? Nga, gikan sa author nga si Smith and Johnson. Now, kung 3 to 5 authors, so pwede pa maingon ka si Smith, si Johnson, and si Williams. Kama dayon 2001. So ang question ani kay ma'am, after ka Jones napay kama, to some degree dili na naibutang, no, kung anay ampersand kay kwaki na kay siya. So Smith, kama Johnson, and Williams, no? That can be adapted kay sa karaan maguning napay kama before the N ampersand. Okay. And then pwede po nimo i-reduce kay para dili haba ang sentence, igno na lang nimo Smith et al, katong sample na ganina, no? Smith et al. Period 2001 also discovered that the chicken crossed the road. Now, for more than 6 authors, diretso na gina siya Smith et al. Blah blah blah. Kay dili na nabasahon tanan authors. Okay? Next question. Okay pa? So at what point pwede mag-et al? Okay to, unsa to? At what point where you can put et al? At what point kung mo sobra siguro siya sa 3 to 5 or 6 authors, okay na ka mag-et al. Allowed na ka mag-et al actually. In fact, kanibitang Smith, Jones, and Williams, kapoy na kayo na, uy, taas kayo. So, butang na lang Smith et al na lang ka. Pag start na gali sa tulo, Smith et al na ka. Dili naman na di naman ka pusilon ana nga nung wala ka ni follow. Acceptable naman ang et al diretso kung more than 3. Ang 2 lang, kailangan nimo i-acknowledge kay duha ra gid sila. Okay? Okay ba? Yes, ma'am. Thank you. Okay. Now, naiisa ka concern lang, no? Daw di ma'am kung si Smith and si Jones ma'am kay nakapublish sila sa 2001 og duha ka paper. Oh, what if lugar si Smith and Johnson nakaproduce sila duha ka paper about chicken and egg the same year, 2001. So Smith and Johnson, 2001, katong first nga paper butangag letter A. Katong first nga paper letter A na 2001A. Ang second Smith and Johnson, 2001B. Okay, para nala distinction nga katong the same author pero 2001 publication sa A nga paper o second journal nga B nga paper. Ana lang, butangan ni mo letter A and B. I have research before nga katulo siya sa katuig, Taniguchi, grabe kay siya ka writer, no? Taniguchi, nag-publish siya ani na ako man siyang gi-paper trail. Ako man siyang gisundan ba kay minus lagi ang eco drive na topic, so gisundan niya nako siya. So naay pagkahimo nako sa sentence kay Taniguchi 2001, Taniguchi 2002, napod siya Taniguchi 2003 A o 2003 B. Kaya nagsunod sa isa 2003 na siya duha ka publication. So gibutan man ako letter A o B. And that's allowed para lang may distinction sa journal nga imong gisulat. Okay? Sige. Now,
referring to a source more than once in a paragraph. So, kung kung ang usa ka paragraph kay gabalik-balik ni siya nga author, no, in sense, no, gabalik-balik kay ang context sa iyang istorya imo ging gidawat-dawat ba, dawat-dawat. So pwede mo i-vary kay para dili kayo siya sumo basahon. So pwede nimo sugdan nga Smith, Jones, and William found that the chicken came before the egg. And then pwede po dito nimo siya sa tumoy ibutang, the chicken came before the egg sa tumoy ibutang, no? Pwede po i-rephrase nimo, in 2001, Smith, Jones, and William found that the chicken came before the egg. So in one paragraph, kung kana ra gyapon siya nga author ang imong gi-discuss kay naa siya gwapong idea and then gusto nimo siya i-repeat kay let's say sa first sentence sa paragraph ni gawas iyahang authorship. Pag abot sa second sentence lahi nga author. Pagka third nga sentence sa paragraph lahi na pud nga author. Pero pag abot sa fourth sentence imo siyang gibalik kay naa pa siya idea nga naka-contribute lugar sa imong research. So ibari nimo iyang pagkasulat kay murag sumo man kay nga according to Smith and Jones and William, then bakit pa sabot according to Smith, himuan nimo another variation sa context para ang paragraph gwapa siya tan-awon. So this is referring to a source more than once in a paragraph. So there are 3 ways to do it by in-text referencing: before, after, or rephrasing the context of the sentence. Okay, number 5, distinguishing works by author with the same last name. So, pareho sila si Smith. So, kailangan this time gamiton ang first name, initial. So, J. Smith in 2001 and R.J. Smith in 2002. Sorry kay ang initial sa usa kay isa ra gyud, but then ang usa kay naman siya middle name, gi-adapt man gyud niya. So, ibutang nimo iyang letter G. So, naiklaro dayon nga R.J. Smith had proven that the chicken came before and so forth. Okay? So, if 2 or more authors in your reference list have the same last name, add their first name and make their initial as well, if it is applicable. Okay. Interrupt lang mo ako na may question para dili ta mawala. Okay. Rule number 6, distinguishing works by the same author of the same publication date. So, now na siya example na akong ingon, no? Si Smith, naa siya publication sa A, publication sa B, the same year, and lain-lain siya concept, no? So, in the sentence, you put it has been proven that the chicken came before the egg. That is a study by Smith in 2001A, and another study by Smith, 2001B, has proven that the chicken did really came before the egg. Okay, so that's okay now. Identifying works with no author. So, wala siya author. So, title na lang. So, ang title, for example, Book of Poultry. So, that's the title of the book. Or, kung ay quotation ang title sa book mo, na imong ibutang. Kaya wala man siya title. Okay? Okay. So, kung katong para sa akong example ganina nga, daghan kay series of studies nga the same ang nigawa sa ilang research. Ingon siya, experts or studies have shown or experts believe that. So, isulat nimo tanan author, sa imo nabasa nga the same silang concept. Smith and Jones in 1998, in 2001, in 2003, and InPress. Ma'am, unsa nang InPress? InPress would mean nagulat na lang siya nga ma-publish ang journal pero na siya sa publication stage. Kaya di ba, kung mag-submit ta og journal sa international arena, magulat man ta sa review sa panel of expert. So kung naa pa siya sa review of panel expert na submit na nimo siya, waiting na lang ka, that's what we call as InPress. So that means, let's say karon 2004 lugar ta karon, no? Wala pa nagawas ang journal ng gilatan. But na kay publication sa 1998, 2001, 2003. So ang 2004 nagulat ka, so ibutang nimo InPress. Okay. Now, if daghan kay siya nga year, kay daghan kay the same na author, no, the same Smith and Johnson, pero daghan siya publication. So kama-kama lang na siya 1998, kama 2001, kama 2003, kama InPress. But if daghan kay siya nga studies or authors sa the same concept, so that means Jones, kama 2001. That's one citation.
semicolon, Smith, 1998. And then, napadan siya another impress. And then, semicolon, kay another author, si Williams, nakaproduce po siya aning concept in 2003. So, in this time, you are using the semicolon against datong ganina nga kama lang siya. Okay. Referring to specific part of a work. So, kung na specific part sa usa ka trabaho nga imong gusto i-highlight sa imong citation, pwede ka mabutang og Smith, 2001, that's the publication date of the journal, and then additional comma for the page kung asa siya nimo nakuha nga phrase. Let's say page 3 to 4. Or paragraph. So, comma para dot paragraph number 3 sa iyahang libro. Or kung line siya, kay naka-quotation line sa usa ka poetry, for example. So line stanzas 5 to 6 ana siya. Pero wala man kay taani kay normally sa ato katura mang citation kay engineering man ta. This only happens when you have like a philosophy, a legal terminology that you have to quote or to cite, or if you have a poetry to cite or a literature writing to cite. So, dili kay ni applicable sa atua. Ma-applicable lang ni sa atua kung naatay theory nga gikuha sa math or naatay principle, theorem nga gikuha sa usa ka mathematical equation. Kani, mugawas ni siya inani for an engineering field application. Also, if it is a theorem of a book, particularly kung nakuha na to sa libro sa engineering nga application. So, pwede kay siya. Okay. Now, kung naa kay nakuha nga personal communication, for example, ang atong president karon sa Philippines, nag-declare siya og usa ka presidential decree. So, because presidential decree siya, gusto nimo siya i-reference tanan ang ihang pagkasulat. So, this is more appropriate sa inani nga pagkasulat sa citation, no? So, let's just take it for example here. So, ingon siya, if it is a personal communication, so, ibutang nimo ang author, si J. Smith, it's a personal communication that is dated January 23, 2001. Usually, this means nga nagsulat ka sa iyaha, nangay kag opinion, and then gihatag niyang opinion sa imuha, and nakuha lang nimo opinion from this person nga si J. Smith. And katong nga communication letter and opinion makuha sa communication letter or communication is January 23, 2001. Okay. If it is a communication from another person, so pwede nimo ibutang iyang author name, personal communication, ang year. And then, i-rephrase lang nimo ang sentence. Kay katong kaganin nga sentence, kay giunan nimo siya, and then i-discuss nimo ang iyahang contribution. Insist that the chicken came first. But pwede po i-arrange nimo ang sentence. Mayroon kag another scientist says the opposite. So that's okay. Kajut lang ha, kay nakamata kong mama. Nanandong ka ninyo? Yes, ma'am. Okay, kadali lang ha. Okay, sige. Okay, so next is citation based on references in text. So, morning summary karon, no? So, when we do first citation, subsequent citation, parenthetical citation, and subsequent parenthetical citation. So, depende sa pag-structure sa sentence, pwede inani siya, mag-start ang authorship and then year, or in the context nga isulod nimo siya within sa sentence nimo, pwede lang siya parenthesis, Walker, and then in year. So, pwede na siya. Okay, so again, depende kung pila ka authors and ang pag-line up sa imong citation based on authorship. So, when we say citation would mean gisulod nimo siya sa sentence, kay gi-cite nimo siya. And when you say referencing, would mean gi-refer nimo siya kay later on sa libro or sa chapter, gibutang nimo tanan references. And so therefore, ang imong citation na paris nga reference.
Dili pwede nga mutunga lang na ang citation kung walay reference kay questionon ka. A lot of us sa faculty amo nang gina-check kung isakto ba gid ang plus star sa imong related review, that the citation of a person or an author here is really placed in the reference, because otherwise i-question na mo nito nga lang ni ngalan dinhi wala mi kabalo asa siya dagikan, murag ni magic lang siya tunga. So copy paste man gud to ma'am, nalimtan na mo butang ang reference. All the more nasayop ka kay when you are a researcher, you should be able to critique your own work and you be careful on what you're writing. Okay. So this is how I structure the sentence. Ako ni mga write up, no? Ako lang gipang copy paste para sa inyo ha. Pasensya na nga naka sa superscript ang uban kay mo. Ang uban man gud nga manuscript sa usa ka publication is dili sila gusto og in-text nga citation or referencing. They would rather have it as footnote or superscript na. So this is a superscript sample of 6 and 7 na ilang style. Napoy uban kay number, ginapa-number ang references. So ang imong citation is not really in text nga author and comma year, but rather number sa according sa chronological order sa imong references. So this is the variation karon. Depends so kung unsa ang imong gisubmitan o ang imong ginahimo nga manuscript for journal. So, for example, sa taas, nagbutang ko, a study by. So, this is how I structure the sentence. The study by, the study of, no? That's how you, third person reference, meaning to say, dili first person type, no? Murag, third person kay, so second person di ay kay nabasa nimo, and mo ni imong nadunggan sa iyang nabasa, or mo ni imong nasabtan sa imong nabasa. So, a study by sa, or a study of Berry, okay? Then, kung daghan siya, these programs, these studies, these results revealed that. So, ibutang na nimo ang tanan-tanan nga authors na nakuhaan nimo nga pareha og sense of results sa study. Another form is, from the beginning pa lang imong kag studies, okay? Meaning studies of Weavers, Hornung, etc. Fujikawa, Taniguchi et al. Encourage, no? Taas kaayo, daghan kay sila nagstorya, the same sila result. Encourage advisories and techniques contributed to blah blah blah. So that's okay. Pwede siya sa tumoy, pwede siya sa start pa lang sa sentence. Ang nakagwapo sa start sa sentence is because diya pa lang daan, pagbasa na mo, makabalo na dahil nga, ila ginigiribi utarong kay kabalo man sila kinsa mga author. Now usually, ang mga tapulan kay nga researcher, dito niya butang sa tumoy. You know why? Because naniguro sila nga ang context na sulat nila daan before sa authorship. And makabalo ni ani daan kay kung nag-copy paste ka then ang imong gi-copy paste imong gi-rephrase, normally ibutang na sa tumoy ang authorship kay di man sa kabalo sa ang pag-in-text. Nagets ko ninyo? Nasabtan ko Yes, ninyo? ma'am. Nagani ko estudyante last year nga, mangupya silang phrase sa i-cut and paste nila sa journal, no? Pagka man i-transfer nila sa ilang paper, then ilang i-rephrase ang first sentence, tapos ibutang nilang authorship sa tumoy. Daw bili na dahil sa kabalo, asan nila ibutang ang authorship, kaya di naman sila makabalog in text. So, in that sense, medyo makaingon di ko tapulan kini sila ka researcher, di kabalo mo himog phrasing, oh? Kay copy-paste ra ang sentence o ang paragraph. And so that's how you see people who work so much and work so less when it comes to writing. Okay, so I think that's okay now. And then we go to referencing of journals. So journals, one author, two author, or paginated issue. So inani ang plus star, no? So ingon ko ganina, kung it's a journal, i-italize nimo. So this is a journal on atmospheric environment. So naka-italic siya. Or Proceedings of National Academic Science in the USA. So naka-in-text gyapon siya. So klaro kaysa magbasa, no? Mga researcher nga engineering kayo ang application, ilag yung bantayan ka na naka-italize because they know then nga naka-refer ka sa usa ka paper nga highly reviewed by a panel of experts. But if puro na siya hyperlink, na kana na dayon hyperlink di pag journal, hyperlink kay mga white paper will be reports sa
radio report sa usa ka uh, usa ka publication or report sa usa ka technical paper or report sa news na dili na maayo kay dili man na siya technically reviewed by panel of experts. And that's the reason nga limitahan nato na nga klase nga mga references kay they are not very convincing in terms of the endeavor of publication. So you should read more on journals so that sure mo sa inyong gibuhat kay naka-follow mo sa technical order of things. Okay, so this is how you write journal write-ups in terms of referencing. Wato na ninyo ang setup ha. Some of the cases here wala nakabutang ang year kana sa tumoy, but I would rather nga after sa author ibutang ninyo ang year, ayha ang title, and ayha dayon ang journal, and then publication page or volume. So this is how I write my journal referencing, no? Abuso, Muromachi, year. Pwede ang year kay wala naka-parentheses, comma lang, that's okay. But in this case, kay naka-parentheses siya, no? Okay. Kaning number 17, mao nito siyang manuscript nga, dili siya gusto nga in-text journals kay numbered siya, mura siya footnote type, so this is an example. But I do not encourage this because this is not how we do things in the College of Engineering. But rather, I would have it kaning first three, kaning first three nga set up sa writing of references. Okay. Kaning first four di ay. No, sorry. Walay labot ni 2007 nga Matsuhashi kay iyang setup kay ang year kay nasa tumoy. So, better inaning example sa first, second, o third. Okay. Parameters and formulas. So, formula, kung nakay formula, unahon ang title sa formula, ang equation, and then ang legend, kung unsa na siya, where y is, unsa ang y, ang alpha, ang s, ang beta. And then na ay equation number. So kanik siya kay equation number 3 naman siya, subsection 2, because daghan makay kong equation at that time. So you number your equation chronologically. Ma'am, pwede walay dash o pwede ra siya 3, 4, 5 ana. Pwede walay mag-hold sa imo ana. Sa UP lang ilang style kag nabutangan nilang dash basta subsection siya nga equation. Okay. Kung formula siya nga very distinct, kay ipakita gid nimo ang equation per se with the source. So this is not my own equation, no? Katong isa ako man na develop na equation. Kani siya kay dili. So ibutang nimo ang source. So Philippine Social Science Council survey in 1999. So that is Sloven's formula nga giawat lang nimo. So that's okay kay naa man kay citation kung asa siya gikan. And napud ang title. Okay, data and data presentation. So data and data presentation, dinhi na mosunod ang mga table and figures. So let's start with table. So table, for example, the new setup sa College of Engineering kay dili ka magbutang tanan lines kay makasakit sa mata. So you only have the first line, the second line sa heading, and then the bottom line. Walay vertical. Wala po in between lines para limpyo ang imuhang text. So this is an example of a table nga karaan, conventional way of doing things pa ni sa unang panahon. This is still applicable, yet medyo sayop na siya kay ang table title na galidaan kay na nasa ubos. It should be sa top. Okay, so this is how I do it when I presented my paper sa what is this? Oh no, dili pa ni akong paper, but giawat na ako ni and how I set up my paper. So this is table title on top, and then naa din ni ang heading. Okay, one line on top, one line on the bottom, and then another one sa bottom at the end of all data presented. Nalang siya distinct nga duha ka vertical because duha ka difference, reading
column, math column, and science column. So that's a very clean table setting, no? Walay daghan lines. Ma'am, nalagi siya mga asterisk. The asterisk is a representative or explanation na for one asterisk, two asterisk, or three. So naa siya in footnote din na unsa ang mga asterisk and sa pud ang mga superscript. Meaning niya. That's okay. Okay. So this is an example of what I did similar to the presented one. So that the title and then ang title sa table and then ang mga variables na considered, no, driving parameters, and then ang statistics, and then ang variables we itemize. And then kung mag-transfer ka from Excel to a paper, inaning mahitabo, ma-hide man ni siyang matrix nga uban, no, kanang lines. But makita nimo kay gihaawat gibold na ko ang upper and lower and then the bottom nga portion sa line. But kung i-transfer man gud nimong Excel to a Word document, usually kaning hidden lines or invisible lines kay ma-showcase gyapon siya. So how do you hide it, ma'am? I-hide nimo ni siya if you will paint all columns as white. Di ba na ay shade nga naa sa Excel, shade of white and shade of blue, yellow, ana. Kung i-shade nimo ni siya as white, ang mahitabo kaning background nimo white na tanan, ang mabilin din ang lines. Kay ang shading nimo sa background kay naka full color white man siya. So that's the only time nga mawala na siyang invisible lines. You can do that on your own if you want to try. Questions? Wala, ma'am. Okay, good. Okay, so this is an example again. Dinhi wala na ko wala ko nag-vertical distinction kay klaro naman kay difference. So 5% significance, 10%, then napag-specific, then napag-specific, and grabe 3 layers of specific lines, but that's okay. And then you can all do the total summary below sa imong bottom line. So this is 1, 2, 3, 4 ka-line siya tanan and walay difference distinction of column in between. Okay. This is the one we are very strict sa among doctoral degree sa Japan. Inani ang setup. So ako na lang po i-follow kay lahi man ilang setup. But at least makita ninyo very distinct ang pagkasulod sa statistical results of the data. This is the sample that I did when I summarized my program. So I mentioned a while ago nga ang akong research is 15 years ago ako gitan-aw kay wala kayo research, no? So that's how I summarize all countries nga naka-come up sa the same concept. Na gamay ra man kaayo, gamay ra author. So kana for the last 15 years maura na ako nakuha gyud. So I summarize it by country and program initiative. And then this one butangan akong column because it's very important nga daghan kay values, no, tagtuli kuan pa siya 4 decimal place for significant figures. So just to make sure nga distinct siya, ako na siyang gibutangan og column. So the best judge sa pagplaster sa table kamo gyud kay para kamo mismo confident mo nga no siyang gibulag para sa imong mindset pag present nakabulag na siya. Kung tan-aw ninyo nga dili necessary ibulag para clean kay ang table, that's okay. Depende gina sa inyo. But most of the researchers would rather have it na clean kaayo ang imong presentation sa imong analysis. That matters a lot para ang imong discussion will also be very clear and concise in terms of presentation. This one medyo gubot, di ba? Kabantay mo kung daghan gid kay lines malibog yung tan-aw ang inyong panelist o ang inyong mubasa. So this one was very old result sa UP and gidawat na lang taon ni kay last minute na nga trabaho na ako sa DOST. They would like to see my results. So the DOST asked, can you just show us the results? So ako gipakita. Di pa gani siya final in sense nga napagwapa, no? But because gadalion nga gid nila makita ang value, so I showed these parameters and fairly they were very satisfied given the p-values below sa statistics very significant 4 decimal place ang nasa bottom. And that's where you are showcasing your power of analysis because it would mean na very critical ka sa pag-review sa imuhang
research work and data analysis. So for those who nga mag-conduct o data analysis, be careful on how you do present your significant figures and present your statistics. It's very important nga dili lang kami ngon mean and average. You should also present the variance and the standard deviation as necessary. Okay. Okay. So if you have a table, na gubot kayo siya, okay, mo ning kinaraan nga setup na ako. But the table presentation can be also, sometimes naiubang nga ilang i-bold ang table number para klaro kaayo, no? That's okay. Pwede po dili siya i-bold. It's okay. Depende ra sa inyong style. Gusto ninyo, okay ra po na. Now, dinhi, I would like to highlight nga sa table, nakabutang ang parentheses sa source, no? For example, Philippine Clean Air Act 1999 is not my own work. It is referred from the Republic Act number 8749. So, akong gi-parentheses ang source. Parentheses, source of the act or the standard. Gi-cite pa ginako sa below kung asa siya gikan. So, this is Philippine Clean Air Act in 1999, Department, so ganin DAO. What is DAO? Department Administrative Order 25-2003. Department Administrative Order 25. Okay. So nga nang gibutang man ni ma'am because this is critically a citation from a Philippine standard. Ang title niya sa standard is Philippine Clean Air Act that was established in 1999. Portion of that standard is the Department Administrative Order 25-2003. So kani siyang page, mura man siya page ani nga act na makita ni siya. So mo na nga ako gyud siyang distinctly giklaro kay basin na ay mo include nga taga-government sa akong research, and then so kabalo siya nga nagbasa gyud ko kay ako gyud ipakita ang pinaka-reference sa ana nga act or ana nga standard. So kung naamoy mga standard nga gi-refer, for example sa design, sa inyong material testing or quality testing, or standards related to water, or standard related to steel design, so you have to place asa gikan ang standard. So kung road siya, highway capacity manual or DPWH nga mga manual. Kung sa mga structure siya, pwede sa inyong ASTM, American Standard of Testing Materials, so kana siya. Those things matters a lot. Okay. Medyo lisod. Ayun na lang ni siya. Kani siya, gibutangan ako og setup. This is kung mag-material testing mo, tsada unta ni, pero di man mo material testing. So, I will just skip this one. Kay, kani siya, experimental setup pa ni siya when I have material nga naay gidugang nga lain, naay gidugang ikatulo. So, tulo ka setup ni siya material and tulo ka loading pag yun. So, dili man material testing, so dili nga no matter kayo. Okay, figures. Okay, so kung magsulat ta og figures, na caption ha, mag-ingon ta figure number, figure title, na figure 3. Okay, figure number ana. So kung nakay sentence sa paragraph, table or figure, ibutang nimo ang title, ang number sa figure so that pagbasa, ang ngita sa na din ni siya figure kay nag-mention man siya figure sa paragraph. So mga figure figure nga inani, pangit kay siya pakit-on kay gamay ra kay ang value pero taas kay imong legend sa X. So you should have reduced this number here maybe at 1.2 para budako ni siyang values din, no? Nor sa kilid pangit kay tanan. Ngay showing throughput utilization. So this is a better one, no? Plaster kayo ang proportion sa imong figure. And then of course, supposedly figure man ni siya, naani siya sa ubos kani siya, no, ibutang sa ang title sa ubos. That's appropriate. This is science man good related, arts and sciences, dili siya engineering, so lang title na sa ibabaw. Bad example of a pie chart, no? Pangit kay pagka-plaster. Kita man mo sa akong pie chart ganina, di ba? So this is a better pie chart. This is not a very good presentation of a bar chart. Okay. Nga naman, ma'am, say difference. Frequency, ang range, okay.
So this is a better range sa baba. Okay. So this is not good because you don't have the units and dili klaro ang imong graph. So this is a better one, no? Mas clear ang title, ang side X and Y, and then ang graph representation. Okay, scatter plot. May mga research na scatter plot. So dili kayo siya representative of what a scatter plot should be. So this is a better one. Na title, na ang X, definition sa X, and definition sa Y in terms of the unit of measurement being used. Spider chart, pwede ni siya, no? Murag spider chart. Okay. Di kay tsada pagka-represent, more siya umbrella. This is a better spider chart, no? Distinctly na ang mga variables and ang range of the values representing the variables or the data. Population, medyo gubot kaayo, gamay kaayo ang presentation, and then ang scaling, dili plus star. And in fact, ang symbol sa imong survey direction, pangit kaayo, nagamatoy. So this is a better one. So representing the north, the title, and the range. So ako naman yung napakita sa inyong paper, so kindly read na lang, ha. Pwede po mga picture, no? A picture is okay. So this is an example that I did for Japan. So that the figure is on the bottom with the title. This is really engineering. So na ang figure sa taas. And then I source, no, sa kilid. Kaya di man ni ako lagi adapt. Nananghid ko. By the way, everyone, please do not copy-paste a figure from a source of an author kung wala ka nananghid sa author. Kung sa libro na siya imong gi-cut and paste, it should not be in the main paper. Ibutang nimo siya sa annex or sa appendix sa imong libro, sa imong paper. Dili siya pwede mabutang diya sa tubangan because kung wala ka nananghid, dili siya ma-plaster. Kung dili ka makapananghid sa original nga author, dili nimo pwede ibutang sa imong main paper any figure or map or drawing nga dili imuha. Please take note of that. Ay, ma'am, ako yung question, ma'am. Yes. Okay ra, ma'am, nga katong ang kuan lang murag results bitaw nga table ang ikuan sa main paper. Ang kinsa man gikan imo or sa ilaha? Sa ilaha, ma'am, mura i-cite bitaw, ma'am. Kailangan po gyapon mananghid. No, dili ka pwede. Pwede lang ka basta sa presentation, PowerPoint presentation, pero sa libro dili pwede. Butang nimo siya sa annex, dili man na imuha. Okay, ma'am. Dito sa discussion sa imuhang chapter, ingnon nimo nga please see annex, let's say DPWH nga standard, no? And you need that value. So, minka please see annex for the value of, then ibutan nimo annex title, let's see DPWH standards on steel, for example, page, annex number, ana. So, i-cite lang nimo siya. Dili nimo siya pwede ibutang dito sa main paper. Ang imo ibutang sa main paper is ang imo result. That is uniquely imo result because that's already technical in sense, but referencing an independent source, it should be on the annex of the paper or the appendices. Now, sa presentation sa PowerPoint, okay ra. Kay presentation PowerPoint man siya, di man yan libro, imo ra mang i-present. Or drawing, pwede ra, wala problema sa presentation. Basta kay dili siya mabutang sa main paper. Okay. Sa methodology nga chapter, kana noon, let's say sa methodology, imo siyang gi-highlight nga, gikan siya sa DP nga standard. Pwede nimo siya butang dito, pero usbon nimo ang forma sa table. Dili nimo siya i-copy-paste, usbon nimo siya. Kanang unique kay sa imuha. Nasabtan? Yes, ma'am. Imong i-summarize para nabitaw ownership nga. Although gikopya nimo siya sa DP ang values, pero ikaw naghimo kag summary table imuha. So pwede nimo utang siya sa chapter 3 which is methodology. Pero sa results and analysis dili pwede kay ang result analysis imo manggid na. So dili ka pwede mamutang og something wala ka na nanghid. In fact kani nga table, di man ta ko i-allow ani. So I really went to ECCG, Energy Conservation Center of Japan. On-job training ko sila, internship ilang term na dito sa gawas. In-job training ko for almost 1 year. And then, gi-allow din ko nila nga hulman ni siya nga copy sa akong thesis. So, gibutang na SSCJ, ang permission was granted in February 2008.
And I published this one, I think 2012 man siguro. But my professor still asked me, and even the panel of experts, did you ask permission nga imo ni si mabutang ni siya sa imong libro? Ko, yes, I already asked the permission from Dr. Taniguchi, the expert on EcoDrive. So wala na sila question, kaya nakuha naman ako ang permission. Okay. Kani siya, this is my own work. So kung imong own work, wala kay source, no? Imo man na. So, but you give the year, kaasa nimo siya gikuha nga range. So, this is timeline. I think I showed this sa inyong sa computer programming niyo class, no? How you do timeline. So, this is how I made a timeline. Ang gwapo lang ani kay, ang first part, gibutang na ako ang idea sa program, how it progressed historically. Butang na ako ang year of progress. Then, compare na ko siya sa world progress of petroleum consumption all over the world. So, when I made this diagram, my professor said, mahimo ba nimo? Ko nga, mahimo man. So, akong gitry himo, giplot na ko tanan. Nalipay kay siya pagkakita kay gwapa siya pagka-plaster ba siya. Gwapo kay na-trace gid mo ben ko, na-trace na ko from history from 1995 until now sa naitabo sa program against the petroleum change industry. Kabalo ka, when I presented this, I think in Taiwan, gi-showcase niya ko siya sa isa ka PowerPoint. Question ko sa isa ka foreigner. Kung siya, is this out of the blue ba? Nalimtan mo na ako siya nga. Did you make this timeline by yourself or from somebody else? Ko, this is my own work siya. Naana din siya, na-impressed kay siya. You made a very good representation of how they program and blah, blah, blah. Na ko nga, yes, because my professor advised me that we should summarize everything siya. Yeah, but you've shown nga this is a progress with respect to the consumption of fuel all over the world. At the same time, the program of eco-driving consistent with the objective nga it is related to fuel efficiency. So nalipay kay ko nga gihaguan ako ni nga diagram, and yet at the same time na-criticize siya sa usa ka expert and na-question kung legitimately it's my own work because I place it in the paper at the same time I place it also in the PowerPoint. So I said yes, it's my own work. So that's the reason why kanina, be careful when you show something that this is not own. Okay ra siya sa College of Engineering i-present, no, sa presentation, but kung ato ka sa international, be prepared to be asked if this is your own work or not, because it is only allowed that you present your own work and not from somebody else. Okay. This is 3D diagram. Sometimes we draw 3D diagram and yet pangit ang distortion sa diagram. So be careful when you draw a 3D diagram. So this is my sample of a 3D representation of my data. Ma'am, madungan gini siya, ma'am, no, akong gibuhat ani, gi-copy-paste na ko siya, gi-print screen na yon, ako din siyang gi-paintbrush, para lang sila maabay. But ang ingenious ani kay, wala pa manggoy way to do things na maabay sila, no, unless gi-photograph nimo siya, nga abay siya. So what I did is, gi-PowerPoint na ko siya, gi-screenshot, and then cut and paste lang dayon sa paintbrush, and naabay na ko ang duha ka graph. So, why is that important? It's because this is before and then ang result after. So, that is before A versus after B. So, makita din ang distinction of difference. You can do that if you have a comparative research. Okay. So, this is a drive cycle research design. So, sa chapter 3, sa methodology of the research, pangutan-on man ka, giunsa nimo pag-process imuhang research. So, akong research, gi-examplean ako kay, nag-start ko sa phase 1. Dayon naday ko phase 2. Naday ko phase 3. So, gingon ako, nga di na ako ma-achieve ning part sa phase 3, kay ang akong i-focus muna is ang 1 and 2. So, that's okay, kay ipakita na akong imaginary line sa scope sa akong research, no? So, ningon ko, this is the process I made, nagkuha ko ani, and then gi-analyze na ko siya, ang resulta dayon kay ang kaning phase 2. So marag-ana akong pagka-present. So you do the same if you want to showcase how you do your research, kay ikaw may nakabalog yung sa nimo pag-process imong research design. Ma'am, kailangan gid phase 1, phase 2, phase 3. Dili necessary, kung usara na siya ka phase, walay problema.
But remember, kung mag-programming ta, na bitaw tayo step 1, step 2, step 3, pwede ka mag-inana sa imong research. Okay. Now, sa conceptual framework, this is research design, no? This is conceptual framework. Kung idea siya related, this is not the idea. This is really related to technical aspect of your research. So kung idea lang, ingunta, ang usa ka emission sa dalan, gikan siya sa driving, and ang driving sa dalan, gikan siya sa mga attributes. Okay. Na daw di ka, dili naman nato di part ng mga psychological, di man ta engineer din no? Engineer naman ta ano, vehicle, road, and traffic. So, mura ni akong scope sa akong research, gi-imaginary line ako. So, pag-present na ko sa akong proposal, ingon ko nga, daghan man kayo pwede tan-awon nga variables, daghan po pwede tan-awon nga mga areas, but I will only focus on this area. So, ako siyang gi-imaginary. I will only focus on 3 aspects, vehicle, road, and traffic. So that you can do, so that ang imuhang panelist maklaro na din sa inyo, dinira sa taman kay ang scope niya kanilang, this one is already a limitation kaninga part, di na ni ma-appeal. So that's okay, kay imo nag-present dan imong scope and limitation of the research. Okay, so kung ang imong stepwise method is naa kay data, i-process nimo an computer programming wise, input, process, output. So pwede na nimo mao ang research diagram. Gadi na ang research diagram kay lahi kay phase 1, phase 2, phase 3 man siya. For this one, it is a stepwise method. Di ka kaabot sa output kung dili ka mag-process from the input data. So this is okay also as a research design. Kaya lang this is more on computer programming stepwise method. Pwede po niya siya sa experiment. Lugar, mag-experiment ka raw data, imo siyang hugasan mo na ang sand, ang gravel, and stepwise siya panao para makuha niyo ang concrete. So that's okay. Na stepwise mangyapon ang experiment sa lab. That's okay. Now, representation of graph. So please do not forget your unit of measures, horizontal and vertical. And then ang figure title sa bottom. Okay. Now, when you have presenter, kisa ito inyong presenter, inyong member sa inyong kauban nga siya ma-present sa paper. So, kung ma-proposal defense ta, pictures matters a lot, less ang words. In this case, akong presentation, gibalance na ako ang picture against the words because sometimes ang usa ka presenter, ang kadabit ang mag-present sa inyong proposal defense, mataranta ba siya, wala ko'y sentence na talaga, daghan siya basahon, no? Ang kana pong panelist, mga, daghan may basahon. So, should be balanced. Ang presenter, makita siyang picture nga mag-remind, mo niya ko istorya. And then, ang storya, nakabutang na daan, para gamay na akong storya. So, when you have a slide, a PowerPoint slide, it should be nga balance kay para ang mutanaw, malipay nga naa siya figure or naa siya photo or naa siya table. And then, ang imong i-discuss, gamay na lang dayon. Dili daghan text, kaya kung daghan text, overwhelming na kayo na basahon sa panelists and at the same time sa presenter sa inyong grupo. Okay. I think I will just end there kay mura man ang importante for tonight. And then, nuggets of wisdom lang, writing is not a perfect or a concrete science. So if you need help, be humble, ask and share ideas with people. You can ask your ate and kuya nga pa nag-graduate karon, or you can ask me or some of your teachers if you need an advice. Learn to outline or bullet and draft your ideas. Everything starts from a scratch. So you can only do bulleting and draft your ideas. Outline, maghimo mig introduction, maghimo mi og chapter 2 nga review related bits. So, mo na mong target for January. So, mag-outline na mo daan. Sa inyong buhaton. Na, wala pa'y sulat. Bullet lang. Okay. As you progress in writing your paper, revisions are necessary. Maybe dili pa sa publication, no? Revisions are necessary para sa inyong proposal defense. That's okay. So, revision is a continuing process. Sa Japanese, ang tawag nila sa revision is perfecting my work. Unang sa Japanese nga motto, we perfect a brand of a Toyota because we do not just revise a Toyota car. We revise the concept of a Toyota car.
So that's perfection in sense sa Japanese. So revisions are but part of making a perfect idea. So dili necessary nga mahadlok ta mag-revise kasi gatag usob-usob, no? Mag-usob-usob ta to a certain degree para maklaro nato unsa gid atong tumong, ma-perfect din nato atong tumong. Now, as external help, be humble. Kung dili mo maay mo sulat, patabaw mo pag-edit and review sa inyong gisulat. Kay base di mo perfect sa writing paper, you can ask a friend, have a lifeline at least, maybe imong parent, mong igsuon, relative nga mong sulat, or friend nga maay mo sulat. Then sa grupo, you make your SWOT analysis, no? Strength, weaknesses, unsa gali ang O? Obstacle, mo siguro ang O. And then threats. Yeah, sakto ba ko? Anyone who can remember SWOT analysis? Strength, weakness. Weakness, opportunities, and strategies. Thank you. Sorry, dili day siya obstacle, opportunities and threat. So sa grupo, inyo pong i-check inyong self, no? Kung saang strength sa usa, nga matabangan sa usa para balansi mo tanan na daw bi kay kamo tanan di man ka malumusulat. Asa mangita na gid mo sa katong first nga bullet to as external help. What mahimuan na. So, and it's not good nga upat mo sa grupo pero wala gid mo walay strength ninyo. My gosh, nga no nagrupo man mo barkadahan system na mabuang wala may output mahimo, dili na pwede. You have to know who will be your partner for our research. Otherwise, mag-away mo in the end, mamatay inyong gitrabaho, mabagsak mong upat. In my experience, pirmi na ko kakita, mag-away ang amigo, mag-away ang uyab na nasa isa ka grupo, or magsinumbagay ang laki nga nasa grupo kay nag-away, nag-ampahan sa trabaho. Muna man ko ani, wa makigibuhat. Muna ko, nakagibuhat, wala pug ka, nag-absent ka. Ang ending, nag-away. So, it will always happen in a thesis work. Mind you, over time, history na gina sa ako, mag-away gina sila halos tanan wa ni tinugay. Pag graduation na dahil na sila magstoryahay, pero even graduation usahay, magdumot na gid na kay nag-away sa research. So, take into consideration, when you choose your fellow member in the group now, ask yourself, unsa among strength, weaknesses, opportunities, and threats, because you need to know your limits and you need to know your advantage as a group. That way, kabalupod mo, nga mo abot gali ang time nga mag-away mo, kabalo mo, nga magpasensyahay yun mo at the end because mabagsak ng upat kung di mo magpasensyahay isa or duwa sa inyo. Ha? Okay, write when and where you are most comfortable. Ayaw pag-write kung nakatubangan sa TV, kung dili ka maayong mag-write ka na atubangan sa TV or sa radio, kaya ka kasulatan na. Ako, I can write when there is noise. I do not write when there's too much silence because my brain doesn't work. So if there's a noise on one side of the room, maybe mag-coffee and mag-chat ang uban, mas makasulat ko ana ang naisaba. Dili ko makasulat kung mingaw ang world. So, depende na sa tao, no, kung comfortable ka inana ang environment. So, ang writer sa grupo, pasensya na gyud, find your own comfortable niche and time where you can write. So, night time nga makasulat ang uban sa gabi, kay ganahan sila sa bugnaw ng environment at the same time na tulog na tanan, mag-work ilang brain. Napoy uban nga gusto niya sa daytime, first thing in the morning siya mag-write kay para clear iyang mind. Napoy uban nga gusto niya magsulat sa kanang afternoon kay nakahuman na siya siesta, nakapahuway na siya. So, find your niche or place where you can write or time where you can write. And last but not the least, pray and have faith. Sometimes ang atong trabaho, tanaw nato isa ra ni ka subject, no? But mind you, along the way, ma-realize ninyo mukaon na siya sa inyong entire subject. Kaingon jud mo nga, ano isa ra ni ka subject kanang gakaunon man among entire time ani. You know why? It's because it's a collaborative work. It's not individual. And that's the reason all the more ma-pressure mo upat magtinabanga gid mo. And that's the reason also mag-pray gid mo nga mag-work ang inyong team. Kay wala ko nag-dictate sa inyong grouping, ha? Not even atong chairman,
nag-dictate kung unsa mo pagrupo. In fact, nag-ingon ko sa inyo, kinsa inyong kauban isulat para magrupo na mo as 4. So that means the decision and the responsibility lies in the group itself, how you choose your members and how you assign the work of your members. So in the end, walay mag-blame ha, kay kamo ba ang nag-decide sa inyong grouping. So consider yourself forewarned and then prepare yourself for this subject. Okay na? Tanan? Ay, ma'am, na ako'y question, ma'am. I don't know Okay. if na-answer na ni, pero kanang i-actualize na mo ning research, ma'am, or concepts lang? Actually siya, unsa na concept ani? I mean, kanang i-make good na mo siya. Ay, Ibalik og phrase ba na miss ano lang nimo na misinterpret ang pagstorya. Sige daw, unsay mo pasabot? Bisaya lang. kanang buhaton jud bitaw na mo siya, ma'am. Buhaton gid niya siya. Unsa man ang imong pasabot nga dili buhaton? Dili ninyo i-actual sa field. Unsa man? Ay, yes, Yes, ma'am. ma'am. Parang field, ma'am. Number 1, dili mo mag-actual sa field as much as possible. Di mo mag-actual sa field. Pero buhaton ninyo siya online tanan. 75% or 80% of the work will be online. 20% or 25% will be on the field. Ma'am, Very nakoy question, ma'am. Ay, kadjut lang So- ha, before ko mapadayon sa isang question. Nakoy group karon research nga 5 sila ka group member sa group. Sadly, ang usa kay nasagasaan bagsak gid siya. Dili na siya part sa group kay wala siya nakapadayon sa first semester and wala kay siya nag-contribute, so bagsak na siya daan. So upat na lang ang padayon karon nga second sem. So kaning upat unsa lang gibuhat. What they did was dili sila ka field, so they they have secondary data, nagamit sila secondary data, nangayo sila sa usa ka faculty, and from that data ilang gi-manipulate, gi-calculate and everything para maka-come up sila idea, and from that idea they come up with a design, and from that design they also simulated, and then that's the research. Wala na sila nag-field actually. Okay, so katong next question. Ma'am, so PDF ra gid ni tanan, ma'am, or like kuan gyud i-actual ginamo, ma'am, like sa papers. Sa PDF o sa papers, nalibog na ko sa inyo. PDF is a document. Yeah, ma'am, sa document, ma'am ba? Ano naman? Oh, Okay, magsulat since mo. Di ba kanang online naman tanan, ma'am? And Oo. dili kami makamit with my group mates. Kung makamit So, mo online, dili mo I mean, pwedeng mag Google Docs ra kami, ma'am, or like lagi isulat gid sa writer, ma'am, sa physically, ma'am, sa isa ka paper. no, document lang siya tanan, isubmit ninyo kay pag abot sa opisina mo man ang i-print. Okay. Thank you, ma'am. Dili